Bienvenue dans ce nouvel épisode de Alt plus 3. Aujourd'hui, nous allons parler d'une transition, celle qui fait vaciller un monde, celle qui fige et suspend une seconde dans l'éternité. Le moment où l'on passe de l'extraordinaire à l'ex-ordinaire, où l'amour cesse d'être un refuge pour devenir un souvenir, un simple vestige. Ce basculement transforme une passion en une cohabitation distante, une vie à deux en chemin contraire. Rien ne prépare à ça. Aucun panneau n'indique ce danger. Aucun signal ne prévient de l'impact. Aucune étoile filante n'annonce la chute et nul présage n'alarme du cataclysme. Tout arrive brutalement, tout s'abat d'un coup, tel un colosse de pierre qui se brise et s'effondre sur la poitrine, ensevelissant le souffle sous des gravats d'incompréhension. Le cœur s'écrase, piétiné. On se relève, vacillant, hagard, le regard en quête d'un mur encore debout, d'un repère qui n'aurait pas cédé sous le poids du manque. Mais que reste-t-il quand les fondations elles-mêmes se sont fissurées? Nous plongeons ici dans l'abîme de la rupture, cette tempête qui laisse derrière elle un vide immense et offre en échange un avenir en clair-obscur, trouble. Qu'emporte-t-elle? Que laisse-t-elle? Et si la séparation n'était pas seulement une fin, mais une mue, un passage obligé vers une nouvelle version de nous-mêmes? Il y a des soleils qui meurent en silence, des amours qui s'effacent, comme l'ombre douce d'une éclipse. Un matin, le café est plus froid, les draps ne retiennent plus l'odeur de l'autre, et les silences, eux, prennent toute la place. On se tait, on devine, on comprend, sans qu'on nous le dise. Les histoires d'amour finissent mal, en général. Mais le pire, c'est quand elles finissent doucement, quand elles s'étiolent comme des cendres dans le vent, quand elles glissent entre les doigts comme du sable trop fin. Aujourd'hui, je vais vous parler de ça, de l'éclipse des cœurs, du temps qui décolore les promesses, et de ce que l'on devient quand on a tout perdu. Un témoignage sincère, porté par l'amour, celui qui m'habite encore, celui qui me pousse chaque jour. L'amour ne se brise pas, il s'effrite. Il devient poussière, et on continue de respirer, péniblement, sans s'en rendre compte. Pas de signe avant-coureur, pas d'alerte, pas de battement de paupières annonçant l'orage. Du moins on ne les voit pas, ou peut-être même que nous ne voulons pas les voir. Parfois on sait que tout est fini, non pas dans un cri, mais dans un mot, un nom, égaré sur l'écran d'un téléphone comme une faute de frappe sur le destin. Elle pleurait, moi je me noyais. J'ai voulu comprendre, j'ai décortiqué l'histoire, cherché l'erreur, comme on cherche une échappatoire. C'était une belle journée. Ce fut un soir sans lune. Un de ces soirs où l'air est plus lourd que l'ombre. Où l'on sent, sans savoir pourquoi, qu'un monde vacille. J'ai vu un écran s'illuminer dans la pénombre, une lueur, une vérité que je n'avais pas demandée. Quelques mots suffisent parfois à changer une vie. Et ceux-là, je les ai lus comme on reçoit une lame en plein cœur. Elle parlait d'amour, mais pas de moi. D'un autre, d'un ailleurs, d'une chaleur étrangère qui n'était pas la mienne. Un nom inconnu flottait entre ces lignes, comme une ombre insidieuse, comme un présage murmuré au creux d'une nuit trop calme. Et soudain, un frisson. Pas le doux frisson d'une main sur la nuque, pas la vague tiède d'un regard qui chavire, non. Un frisson glacial, une lame sous la peau, un choc électrique qui remonte l'échine et qui fige le souffle en plein élan. Le cœur s'est emballé. Un déraillement brutal, une vague brisant son serment contre les rochers. Il a cogné, cogné, cogné fort. Mais ici, pas d'ivresse, pas d'extase. Seul un immense vertige. L'air devient lourd, la lumière crue, chaque battement résonne comme un glas. Une douleur sèche, sans cri, sans larmes. Juste le silence et se retrouver face à soi. L'écran brille encore, l'écran accuse. L'écran étale les mots qu'elle n'a pas dit, les frissons qu'elle a offerts ailleurs. Et moi, cloué là, le corps trahi dans ma propre chimie, prisonnier d'un réflexe
Je me suis retourné vers elle et les larmes ont déferlé. Pas les miennes, les siennes. Comme si c'était elle qui venait de perdre quelque chose. Qu'avais-je fait? Où avais-je failli? Pourquoi l'amour, ce grand navire, prenait-il l'eau sous mes pieds, alors que je le croyais encore en plein voyage? Mais l'amour ne coule pas, il dérive. Elle était déjà loin. Je le regardais s'éloigner comme on regarde un train partir, sans avoir eu le temps de monter à bord. On cherche, on creuse sous les mots, on fouille sous les silences. À quel moment mon amour a-t-il été trop vaste, au point de la noyer plutôt que de la porter? On pardonne pourtant, on pardonne tout, car une seule question battait, obstinée, contre les parois de mon esprit meurtri. Cet amour doit-il s'éteindre? Non, 1000 fois non. On lutte, même si on lui en veut. Pas d'être parti, mais d'être parti comme ça, sans bataille, sans lutte. Sans s'asseoir un soir, les mains jointes, les cœurs à vif, et se dire « essayons encore, essayons malgré tout ». Elle a choisi la chute. Je suis resté suspendu dans le vide. Alors on prend sur soi. Les doutes sont avalés, tel un poison lent. On ne se parle qu'à soi, on fait semblant. Chaque jour, un sourire mensonger vissé sur les lèvres. Chaque nuit, un gouffre sous les paupières closes. Le lit est devenu un champ de ruines, chaque drap une corde trop serrée autour de mon cou. On fuit, un exil à quelques mètres seulement. Un canapé trop court pour mes peines, trop froid pour mes rêves, trop réel pour mes cauchemars. Mais parfois les mots ne sont que des voiles posées sur l'évidence. Des draps blancs pour couvrir des cadavres encore tièdes de l'amour défunt. Les jours ont filé, les mensonges se sont effilochés, et la vérité s'est posée là, nue, sans phare, sans pitié. Et puis cette fois, les mots ont été lâchés, simples. Mais leur impact était colossal. Je ne suis plus amoureuse de toi. Rien d'extraordinairement complexe dans la tournure syntaxique, mais un séisme dans leur portée. Ma vie, notre vie, cette famille construite patiemment, pierre après pierre, semblait s'effondrer en une phrase. Les premiers jours ont été un désert. Pas d'horizon, pas de repère. Juste la douleur, l'incompréhension. J'étais seul. Seul face aux questions, seul face au silence, seul face aux nuits trop longues et aux matins trop vides. Et maintenant? Qu'est-ce que je fais pour moi, pour elle, au pluriel? Car j'étais seul, oui, mais pas tout à fait. Il n'était pas question de sombrer. Pas maintenant, pas comme ça. Mes filles avaient besoin de moi, mais plus encore, j'avais besoin de me retrouver pour être là, présent, pour elles. Parce que oui, il n'y avait pas que nous, il y avait elles aussi, ces âmes pures et limpides, éclats d'innocence, que l'orage ne devrait jamais atteindre. Il faut leur dire avec douceur, sans meurtrir leurs songes, sans ternir le conte de fées. Ce moment-là, c'était sur un canapé fatigué, sous la lumière pâle d'un jour qui s'éteint. J'ai prononcé les mots qui brisent et qui lient. Papa et maman ne sont plus amoureux. C'est sorti comme un souffle, une plume tombée d'un nid. La petite, encore un bourgeon dans l'arbre immense de la vie, a cligné des yeux sans comprendre. Trop jeune pour voir les fissures dans les murs, trop pure pour sentir le froid qui s'immisçait dans nos cœurs. La grande n'était pas si grande. Elle a encaissé, mais elle a bougé, imperceptiblement. Un pas en arrière, un léger recul, une respiration suspendue. Ce n'était pas une tempête, juste un courant d'air. Mais dans son regard, j'ai vu l'éclair d'une compréhension soudaine, brutale. Comme si en une seconde, un pan de son enfance venait de perdre un peu de son éclat. Un tremblement dans ses prunelles, un recul infime qui en dit long. J'aurais voulu leur dire que l'amour parfois s'égare, qu'il trébuche, qu'il s'étiole sans bruit, qu'il se fane sans raison. J'aurais voulu hurler que maman n'avait pas le droit, que je les aimais plus fort que la mer n'aime la lune, plus fort que la nuit espère l'aube qui la délivre. Mais non. On laisse passer l'orage, on calme la tempête, on enterre la colère sous un sourire. On se saigne à l'intérieur pour ne pas écorcher leurs âmes fragiles.
Alors on fait autrement. On achète des livres aux couleurs tendres, où des parents séparés apprennent à aimer autrement. Papa est en haut, dans l'appartement de papa. Maman est en bas, dans la maison de maman. On tisse des histoires pour que leur monde ne s'effondre pas. On leur donne tout, chaque rire, chaque étreinte, chaque battement de cœur. Car l'amour d'un père ne connaît ni fracture, ni fin. Il est roc, il est rivière, il est l'étoile qui veille dans la nuit la plus sombre. Cet amour-là jamais ne sera égratigné, jamais ne sera piétiné. C'est immuable, c'est éternel. C'est immuable, oui, mais un jour sur deux. C'est le rythme imposé par la séparation. Un jour sur deux, la maison sonne creux. Plus de rire dans le salon, plus de courses dans le couloir. Juste moi, seul avec mon reflet et ce fracas intérieur. Un jour sur deux, je me réveille sans rire, sans cri. Et chaque matin est une gifle, un réveil amputé, une absence qui pèse plus lourd qu'un corps endormi à côté. On dit que c'est mieux ainsi, que la vie est faite de changements, que l'amour parfois s'atténue. Mais la vérité, c'est qu'on n'éteint jamais complètement un amour. On le range dans une pièce obscure de la mémoire. On tente d'en faire un souvenir inoffensif, mais il continue de brûler en sourdine, un brasier sous la cendre. Un jour sur deux, deux maisons, deux quotidiens, deux versions de la vérité. Je suis un père en pointillé. Mais un père qui se souvient. Avant, il y avait deux corps emmêlés, un souffle commun. Un coucou à mon cœur, le matin. Une habitude ancrée. Des messages sans raison, des attentions sans calcul, des silences habités. Puis un jour, il y a l'après. Une coupure nette, franche et sans bavure, dénuée de tout ce que nous avions construit. L'après, c'est un simple salut, sec, neutre, glacial. Un mot, et un silence qui devient assourdissant. Chaque détail prend une signification démesurée. La tonalité de ce salut résonnait comme un adieu déguisé. Même un inconnu a droit à un bonjour. Moi, je ne mérite rien d'autre qu'un salut. Les mots ont un poids immense. Ils transportent l'âme d'une relation. Et quand ces mots changent, ce n'est pas anodin. Ils marquent une distance, une frontière invisible mais bien réelle. On comprend que la séparation, c'est pas seulement un choix. C'est un changement d'état, un bouleversement d'atmosphère, un amour qui devient indifférence. Et pourtant, il faut avancer. Répondre à ce salut comme si rien n'était brisé. Mais ce n'est pas rien. Il ne s'agissait pas seulement de notre séparation, à elle et à moi. Non, ce mot marquait aussi une rupture, avec des certitudes passées. Il signifiait que nos enfants allaient eux aussi vivre avec une fracture. Ils allaient devoir apprendre à naviguer entre deux mondes, à jongler avec des repères parfois contradictoires. Et moi, au plus profond de mon âme, je me demandais si j'avais échoué. Avais-je brisé un cocon que je m'étais promis de protéger à tout prix? Une rupture, ce n'est pas seulement la fin d'une histoire, c'est la fin d'un langage. On passe du nous au je, des mots doux aux mots durs, des caresses aux distances, des je t'aime aux je ne t'aime plus. Et le pire, c'est qu'il faut apprendre à vivre avec ce silence. C'est la fin d'un monde et le début d'un autre. Sauter dans le vide ou le combler. Ce vide est si grand qu'on veut le combler immédiatement, comme si une autre peau pouvait recouvrir la mienne, comme si un autre amour pouvait suturer la plaie béante. Une illusion, une erreur. Un pansement sur une plaie non cicatrisée ne fait qu'aggraver la blessure. Arrive ce nouveau soleil, l'amour qui frappe à ma porte de nouveau, avec des yeux doux, étoilés et un rire franc, avec cette chaleur qui vous fait croire qu'un printemps peut repousser sur les ruines d'un hiver. Et vous, avez-vous déjà ressenti cette fracture invisible? Ce moment précis où l'on comprend, sans qu'aucun mot ne soit prononcé, que quelque chose s'effondre en silence, que quelque chose a changé. À quel moment sait-on qu'une histoire vacille? Est-ce dans le silence qui s'allonge entre deux phrases? Dans un regard qui fuit? Dans une main qui ne cherche plus l'autre? Faut-il se battre pour sauver un amour qui chancelle ou faut-il apprendre à lâcher prise? Où est la frontière entre la persévérance et l'aveuglement? Il y a des douleurs que l'on tait, non pas parce qu'elles sont légères, mais parce qu'elles sont insupportables à nommer. La rupture en fait partie. Ce n'est pas seulement un adieu, ce n'est pas qu'une absence, c'est un démembrement invisible.
un arrachement dans ton fin d'ignorer la violence. Nous sommes dans le déni de la souffrance qu'une rupture provoque, dit Claire Marin. Elle a raison, parce que tout le monde nous presse d'aller mieux, parce qu'on nous intime de nous relever vite, d'être forts, comme si la force consistait à oublier au lieu de sentir. Mais comment oublier, quand tout est encore là, inscrit dans la matière des jours, dans l'empreinte d'un corps sur un canapé, dans la trace d'une voix sur un message audio que l'on n'ose pas effacer. Quand tout rappelle ce qui fut, quand l'absence ne remplit pas le vide, mais l'expose, l'amplifie. Et puis il y a ce qui reste quand l'amour s'en va. La séparation ne divise pas toujours en deux parts égales. Elle sème le trouble, elle déplace les repères. Les jours sans les enfants ne sont pas des vrais jours. Ce sont des interludes absurdes, des semaines A et des semaines B, où l'on vit deux existences parallèles, à contretemps du bonheur. Les jours avec, on répare, on ritualise, on donne, on remplit chaque seconde d'amour, de rire, de certitudes fragiles. On pose des pansements sur des cœurs trop jeunes pour comprendre pourquoi tout s'effondre. Les jours sans, on survit. On apprend à ne plus mettre deux assiettes en face de soi, à ne plus entendre leurs pas dans le couloir au petit matin, à ne pas compter ces minutes-là. Alors la question existentielle est là, lancinante. Comment vit-on quand on est amputé d'une partie de soi ? Faut-il reconstruire ou simplement réapprendre à marcher, en boitant parfois ? Certains diront que le temps fait son œuvre, que l'on s'habitue. Mais peut-on s'habituer à l'absence de ce que l'on aimait plus que tout ? Peut-on apprivoiser l'idée que ce que l'on croyait éternel ne l'était pas ? Peut-être que la seule réponse est celle-là. On ne guérit pas d'une séparation. On se transforme. On devient quelqu'un d'autre. On apprend à vivre autrement, mais toujours avec ce manque, cet amour qui n'a plus d'endroit où se poser, ce vertige des jours vides et cette force que l'on crée, malgré tout. L'amour est un pacte muet, une promesse que personne ne signe, mais que tout le monde espère éternelle. Pourtant il arrive qu'un matin, sans fracas, sans avertissement, on ouvre les yeux et on se demande « Est-ce que je l'aime encore ?» C'est une question sourde, insidieuse, qui s'infiltre dans les interstices du quotidien. On ne se la pose pas d'un coup, elle s'installe, comme une ombre qui grandit à mesure que la lumière décline. Au début, on ne l'écoute pas. On se convainc que l'amour ne s'épuise pas, qu'il traverse le temps, comme un phare dans la tempête. Après tout, on l'a dit, on l'a juré, pour toujours, alors pourquoi vaciller ? Pourquoi ressentir ce vide, ce décalage imperceptible entre hier et aujourd'hui ? L'amour est-il voué à s'étioler avec le temps ? Sommes-nous condamnés à voir chaque flamme devenir braise puis cendre ? Ou bien est-ce nous qui changeons, qui mutons, et qui finissons par ne plus reconnaître celui ou celle que nous avons aimé ? L'idée d'un amour inaltérable est belle, poétique, mais est-elle réelle ? L'amour est une matière vivante, organique. Il respire, il évolue, il se contracte et se dilate au rythme des âmes qui le portent. Mais il n'est jamais statique. Ce qui était passion devient tendresse, ce qui était frisson devient habitude, ce qui était vertige devient équilibre ou lassitude. Alors que fait-on quand l'amour ne nous soulève plus, quand il devient un fond sonore au lieu d'une symphonie ? Est-ce une fatalité, une érosion naturelle ? Quand le nous devient je. Dans le silence lourd d'un soir sans lendemain, les mots glacés tombent, traçant un nouveau chemin. Je ne t'aime plus, simple phrase, vaste gouffre, où l'extraordinaire, en ex-ordinaire, souffre. Sur un vieux canapé, dans un jour qui s'enfuit, j'annonce aux innocents la nouvelle qui détruit. Papa et maman ne partagent plus leur flamme. Un pas en arrière, l'enfance perd son âme. Un jour un père comblé, l'autre jour solitaire, je navigue entre joie et douleur singulière. La maison vide sonne comme un tambour sans vie, quand leur rire d'enfant ailleurs se réfugie. J'ai tenté d'étouffer ce vide par l'ivresse, d'un nouvel horizon promettant la tendresse. Mais l'amour ne guérit les plaies trop tôt pensées. Il faut d'abord souffrir pour les voir cicatriser. Si je suis déchiré, l'amour reste ma force. Je reste droit, debout, malgré la dure écorce. Car l'amour d'un père ignore la défaite. Il est force
éternel, où l'âme se reflète. L'amour a-t-il une date de péremption? Est-ce une denrée fragile condamnée à flétrir avec le temps, ou une matière infiniment modulable, prête à être réinventée encore et encore? Peut-être que la vraie question n'est pas celle de sa durée, mais de notre capacité à le faire vivre, à l'entretenir quand il vacille, à le réanimer quand il s'essouffle, à l'accepter sous toutes ses formes, même celles que l'on n'attendait pas. L'amour n'est pas un état, c'est une action, une décision répétée, comme une promesse que l'on se fait à soi-même, celle d'aimer aujourd'hui, même si demain est incertain. Et peut-être qu'au fond, l'amour n'a pas de fin. Il change juste de costume, il se faufile ailleurs, il se recycle dans nos souvenirs, dans une chanson qu'on écoute par hasard, dans une lettre qu'on a oubliée sous une pile de papier. Il est là, toujours tapis quelque part, prêt à ressurgir. Et si on l'écoutait un peu mieux? Les gestes s'effacent, les silences s'installent. Du nous on glisse vers le jeu, du toujours on tombe dans le jamais plus. L'histoire se conjugue au passé, imparfait certainement, douloureux, inévitablement. Si l'amour peut s'effacer, celui que l'on donne, lui, ne s'éteint jamais. Merci de m'avoir écouté et d'avoir exploré, avec moi, cette épreuve de la rupture, de la séparation. Je vous donne rendez-vous au prochain épisode. Dites-moi ce que vous en avez pensé, partagez-le à qui vous voulez, c'est vous qui voyez. Prenez une grande inspiration, et surtout, n'oubliez pas d'aimer. À très vite, et toujours, laissez parler votre cœur.